Ona guku Kenya ri. Ona guku Kenya tari wandu tagita wari amatahikanĩtie ri. Mungiri kindu muhikia ngikora gwaku. Tiri wa university. Auge na gako hikira. Na tikindu kiuru. Wana. Acha ni kanyamu kega. No agakora gwakuga ukudingise. No imagine uciarete gwa chari ya kindu miaka 1920 na 21 ugakora ati ni hugaga mboco na gitaruru. Pale zamsani wala kwa jikariuli agora mboco he una gikombe adimagero mboco takeni Wala kwa kato ni wairi ni moro gukorwo na pressure cooker. ati pressure Nani ameta imaga hapana ati pressure cooker ati akata imahau na hiyo ni kialathe ukiana na miaka 21 ati kamande Mwana kiri na jogo Ati rivi anizia kwerugira Kira mukora abuja agitaruru akiuha jogo agire Hapana. Ni ukuigata mutimia mwanake wakiwa miaka 24 mani uragura miji itari njue bana atake yuwire na nginya atikanya mugakirita karati akirita karati akakirita karati mwanake uramenya ati mbemberi yenda kurario mai-ini Ati gasi mwanake riri wina gatoka mucere ati gangwikira mucere ati ucerete kugwake rucini ri ati ukirora tuthaburia turi ararugite na tuo ri ugakora kamwe ni gatigaire kamukurugushu Jarani na tugeni ni ara bandurite tubebe na tuboco aratoka arathi aratua thabai ati okakwirugira na ni graduate wa university last year ni ukwaga mutimia buratha ni tundu twega ureka nona igitu indo tugura iga kuuri ni tuku discourage mwiritu ati uraruga wi wiki ukarugira kitchen ugakurumania gakima ukaruga tunyama kando na tunyeni kando ugacoka ugekira hot dish na ikorofia ugatinia maita mana ukarehe sitting room ati riu wi safu ri ni ukuingata future husband to ni urakirukia ni urathie tu maundu ugakiria kana ngana riri ndukana thakira mwanake urathie ndunyu mani akuite gato ati athimirwo njahi Jai ndio kiuga atiriri una mwanake ndagiru kumenya atiriri ndunyu thiini ati kuria rwongori njahi igoro gukira no mwanake uramenya nginya guikia mbembe kanua ati ni arata gukaria karuta ati ino ni last year mwanake uranungira uguo kamenya picha uri nakirira nakoroga ya cindano na ndari acera mwea tugathakira riri na mwanake urathi githii agacoka agakihura ruthi ikaga wika ukimbirio akiguranagia tuindo tungi hau wiandi ati ni mwanake araririo ria kuruga kamucere no ni amba kuguthuka thoko aguthuka thoko oke na biriganya na hoho oke na biriganya na hoho na tu spices yetu twaguga kuruga ate mchere wa biriani mwanake atiriri gutiri ugwati ukirite mwanake urakura na tumeriki na jinja ane yo akauga atiriri ase no ni tumeriki Dreda jinja atiriri ucio ni gwati ani mwanake aramenya thoroko ya ikamba-ini acha ino thoroko ti ya miru Yo arenda waru wa ngorobu ti ndicari na akaurora giki cokia
Ndahira waru haria. Ndahira waru haria. Giki ni kihoro. Waru haria ndirenda cia mukimo. Mwanake ore kimira ka mukimo wega. Ai. Nota riri. Nota atiri mwanake uyu arenda ati. Ni arenda guthi kuhoya uhiki. Arenda guthi kuhoya uhiki. No mbere ya thiite kuhoya uhiki ri. Muthenya wa guthi kuhoya uhiki mani ri. Mani arathi nginya na nguvia ya gituku. Shesheni hakuhe nawe.